Sanibonani, yo batho ba tla ba iketla altar bar wankwa ba tla ba nwa jwala bana ba ga Mseleku ba ntse ba ne le tirelo. So ge ba ntse ba le kwa ba bolela gore di diragala mo altar bar di tlo fella mo altar bar. So bumelelo a sepela a founela tirelo mo gore tirelo mo ka itirelo mo gore altar bar bona ba tswa ba sepela ba ya mo gongwe ba ya pele ba ya go nwa gape ba bobungoza bumelelo a fitla kwa tirelo a gona tirelo mo kae a re ke altar bar. Bumelelo a dirang a boela morago ga ya go robala tirelo ga a fihla o nwele jwalo ta go ile re and then wena kahle be o ikope tirelo a thomo bolela gore be re nwa jwala go diregile so obviously ke motho wa gagwe tshwanetse a no bolela nnete ka gobane o mo hlokile mo e leng gore be a bolela gore o gona. So bana ba le ba ga Mseleku bo Sne bo Abo Mpilo o kare a ba nyaka gore papa bona ba ba Mseleku a tsebe gore ba nwa jwala. So a ba nyaka gore tabe o e tsebagale. Sne yena obviously ra tseba gore o nwa jwala ya tsebalega ga a fihle mara ba le ba bang ba le o kare ke tabe e leng gore a ba nyaka gore papa bona a e tsebe be ba blame tirelo gore why a botša Mpumelelo na Mpumelelo o rile dilo tšeo o dirile go diragala a sepela ya go botša papa gagwe mola e le gore Mpumelelo o re ga nyaka gore tirelo a be le relationship le bana ba gabo ka ge e le gore mafelelong ba tlo lwa ene ge ba šetše ba elwa ditaba tša gona o tlo gapeletša ga gore yena di tsene ka bogare. Jale ke di botša gore e tlo kgonagala na tirelo e ka re e le ngwetši ka ga Mseleku a se be close le bo Sne le bo Mpilo njani a e kgonagale tabeo mara as long as e le gore o ba iketlile le bona a nna ke bone go na le bothata felo ene tirelo ga a šetše a nyaka go nwa jwala a ke nagana gore a ka noša ke Sne a ka tšea jake a re tšea o nwe aowa o mongwe le o mongwe o ba te tshwaretse tša gago ba thabile thata ko gore Abo le Mpilo o ka ra banya gore ba bakhe a tsebe gore ba dira eng ba no jwala go ba jwang allegedly. So ke tšone tšeo tša izengane zes tempo tše di diragetšeng batho be ba ngapana ka lebaka la altar bar. So o moswa yena ka gobane o sa te fihlela ngwana batho ge a bolela boisenyana gagwe e monate ke bone o ka re tlo re fa tarame re pheleng re e bona ka kwa cause nna re tsebang Mpumelelo e le motho le drama le di-girlfriend tša gagwe no ebile a e sa le di-girlfriend ke basadi ba gagwe le bona ba phela ba re fa tarama since tirelo a fihla no re tarama ngwanyana ke re yo ene o tsebe gore ka di-brand tirelo emanyana ka tirelo